Tapi bentar-bentar kayak dia doang yang nyanyi. Apa emang cuma Iya, solo? cuman dia tuh Jadi yang penari nyanyi dan latarnya. latarnya. Tuh kan wah. Tuh kan wah. Annyeonghaseyo. Annyeong. Welcome back to our channel. Di video kali ini kita mau reaction sebuah MV dari Korea. Yang judulnya adalah Bibip. Bibip begitu. Dan dinyanyikan oleh Baruan ya. Baru gua tau itu girl band. Oke, jadi mari kita tontonin sekarang. Tut. Masih iklan guys. Bisa ada Yuk. iklan nih guys. Langsung ya guys. Oke. Seperti yang tadi ada sebuah dimensi, ada mbaknya. Ini beneran lo kan nih? Solo ini. Pip pip pip. Mirip aku ya guys. Gak usah ngaku-ngaku. Oh, aduh jatuh. Oh, enggak kok girl band guys. Dia sotoy ini. Mentang-mentang covernya cuma sendiri, langsung di udah. Mirip ya mukanya mbak-mbaknya nih. Beda ah, gak tahu sih. Iya. Jatuh. Headsetnya jatuh tuh. Jatuh. Tadi buah yang jatuh. Tapi musiknya sih, isi listening sih. Mirip kembar. Tok. Halo beb. Nah, tadi membernya kayak 5. Itu jadi 10. Oh ini Kan- ya, ada efek-efek. Mirrornya gitu guys. Tapi kayak mirip loh muka-mukanya. Gak tau Oh, sama beda kok. Beda ini. Sabar, Tapi bentar-bentar kayak dia doang yang nyanyi. Apa emang cuma Iya, solo? cuman dia tuh Jadi yang penari nyanyi dan latarnya. latarnya. Tuh kan wah. Kenapa? Sontak dia tadi. Oh iya emang gitu. Siapa ini mbaknya ini? Sebelahmu. Lupa. Ya jogetnya gimana? Tapi mukanya gak asing loh. Iya nasi di sebelahmu. Lucu ya. Tuh. Tadi bilang ruan. Ya, jadi lagunya apa? Jadi ruan deh kayaknya tadi. Enggak. Ruan. Oh dia nyelapin namanya paling. Ya gak sih teman-teman? Tuh bebe. Ada bebe. Oh bagus ini mbaknya joget gini daripada Astagfirullah. Kira tadi girl band mirip cocok ya. Enggak lah, soalnya kan covernya tuh pertama. Ya belum tentu sendiri. Beneran sendiri kali aja sendiri. Tapi emang sendiri. Tidak sendiri. Apa sih? Lagunya isi listening. Anaknya dengar guys. Ngikut kan tadi aku udah bilang gitu. Lagi gitu. Gue tuh Wih, promosin tadi. Ini si outfitnya. Bip. Bip. covernya tadi. Iya tahu. Ini belum mbaknya So nyanyi. seksi ya bu. Tuh kan, berasa nggak jomblo. Wes. Begitu guys, itu tadi Gitu. apa MV-nya ya. Ya, Dari emang MV. Ruan. Pip. Cocok kan guys, mirip kan kurang lebih Tolong satu kalian dua jangan ya. dislike ya mentang-mentang ada adik. Udah, serah. Aduh, kocak banget nih. Gara-gara dia nih. Aduh.
Jadi makasih banyak buat yang udah nonton video ini. Meskipun akhirnya agak-agak horor sih ya, tapi ya udah. Semoga kalian suka dan jangan terhibur. lupa untuk Like, comment, and subscribe channelnya biar kami semakin semangat untuk update video-video setiap harinya.